Ég ætla að spyrja.
Góðan daginn og hjartanlega velkomin, alveg rosalega gaman að sjá hennan hópinna samankomin. Við erum ekki búin að ná að hitta á ykkur fyrr út af dollu, það búið að vera smá ástand. En við vildum að ná að hitta fólkið hérna sem flesta fyrir sumar og sjá hvernig það væri. Við ætlum ekki að hafa langa dagskrá í dag en Bjarni ætlar að fá að hérna, hefja þetta hjá okkur. Andri hefði að teka síðan við og Brynhildur og Guðlu frá dómsmálaráðuneytinu. Sitta hérna aftast líka já og við tökum síðan kaffihlé hérna tíuleytið þannig að við getum aðeins mingla og fengið smá í gogginn áður en Vigfús tekur við og segir ykkur betur frá straumnum. En ég ætla bara að fá að bjóða velkominn, Bjarni. Takk. Já, komið þið sæl, ég tek undir það, það gaman að sjá svona vel mætt hér í dag og að finna fyrir því að þessum verkefnum okkar sífellt sýndur meiri áhugi. Það má kannski segja að ég hafi fyrst áttað mig á tækifærunum sem að geta legið í því að taka tæknina svona sér í lið. Þegar ég starfaði hjá sýslumanni og var annars vegar að færa inn í veðbækur sko fyrir bifreiðar með rafrænum hætti þar sem við slóum allt inn í tölvuna. Og hins vegar að þinglýsa veðskjölum í fasteignabókina, þar sem allt var handskrifað. Skuldabréf frá Íslandsbanka, þinglýsis á Skúlabraut 2. Og það var heimin og hafa milli þess hvernig þetta var gengið. Þetta árið 1995. Og síðan hefur margt vatn og mikið vatn runnið til sjávar og við höfum fundið fyrir því í alþjóðlegu samstarfi að sumar þjóðir í kringum okkur hafa beinlíni sett þetta oddinn hjá sér, sérstaklega fundum við fyrir því í samskipti við Eystrasaltsríkin sem að hafa verið svona dálítið í fararbroddi og við vorum nú ekkert að flækja hlutina heldur ákváðum að byggja á sama grunni og þeir hafa byggt upp þar að segja á þessum straumi sem við köllum á íslenskunni eða X-Road sem að verður komið inn á hér í dag. Og það fannst mér ekki mjög stór ákvörðun að taka þó að sumir myndu kannski vilja segja að maður eigi alltaf að reyna að eiga sín eigin kerfi og eitthvað þess að það en mér fannst þetta að vera svona eins og trampólín fyrir okkur til þess að stökkva aðeins inn í framtíðina og eiga þennan grunn að samskipta og boðleiðum fyrir opinberi aðila sem mjög öruggur og í þróun gefur okkur tækifæri líka til að segja samskipti við aðra þjóðir. Og síðan hefur svona eitt leitt af öðru, við höfum í gegnum tíðina séð einstaka stofnanir stíga fram og svona ákveða að taka tæknina sér í lið og veita góða þjónustu. Skatturinn var lengi vel eina þessum stofnunum, oft valin fyrirmyndastofnun, enda þótti fólk auðvelt að eiga í samskiptum við skattinn og nú erum við á skömmum tíma eða fáum árum komin í þá stöðu að næstu því 100% Íslendinga skila skattframtali rafrænt sem að áður þótti nær óhugsandi þegar að áður voru menn hérna í löngu röðum að troða inn einhverja bréflúgu sko, skattframtalina á síðustu stundu og fram á nótt. Þannig að eitt hefur svona tekið við af öðru, einstaka stofnarnir hafa stigið fram en ég myndi kannski vilja segja að þessar ríkisstjórn ákváðum við að taka mjög markvist skref einfaldlega lýsa því yfir að þessar stafrænu boðleiðir yrðu megin samskiptaleiðir við ríkið. Við höfum verið að stíga viss svona skrefi þessa átt á undanförnum árum eins og með opnun reikninga, svo dæmi sér tekið og síðan erum við núna alfarið komin yfir í rafræna reikninga í samskipti við ríkið. En með því að lýsa því einfaldlega yfir að við ætlum að nota strauminn og við ætlum að setja aukinn kraft í þetta starf að stafrann samskipti yrðu megin samskiptaleiðin við ríkið, þá erum við að senda mjög sterk skilaboð þann út. Og staðreyndin er svo að við getum ekki unnið þetta einangrað upp í fjármálaráðuneyti, við þurfum samstarf við allar opinberu stofnanirnar og við þurfum að treysta á að þar sé líka til staðar forysta, fólk sem að vilji leiða, hafi áhuga á verkefninu og metna til þess að skila árangri í höfn. Og þess vegna eru svona fundir eins og þessi sem er eiga sér stað hér í dag, mjög mikilvægur. Hér er vel mætt, það eru líka margir hérna á netinu að fylgjast með og við vonumst til þess að þessi fundur verði til þess að svona örfa og hvetja verði svona enn eitt stökkpallurinn fram á við fyrir okkur þannig að við getum
fylgt þessu enn fastar eftir. Við erum með fjöldan allan af verkefnum í smíðum, við vorum með mjög vel hefnað útboð fyrir svona rammasamninga fyrir á þessu ári og þegar við ákvaðum að fara í sérstakar COVID-aðgerðir sem ríkisstjórn og þá sáum við, ok, við ætlum að setja nýjan pening í mikilvæg verkefni, þá þetta eitt að verkefnunum alveg augljóslega. Þetta eitt af verkefnunum sem við getur tryggt að við verðum samkeppnisfærari, verðum nútímilegri, verðum sveigjanlegri, getum veitt betri opinbera þjónustu, förum betur með peningana líka með því að nýta okkur þessa tækni. Og þau eru að fæðast eitt af öðru verkefnin eins og verður komið inn á hérna eftir, mér skilst að stafrænu ökuskírteinin séu alveg að verða til, að minnst kosti var dómsmálaráðherrann að monta sig við mig daginn með því að sýna mér í símanum nýja aukskirtinu sitt sem að var verið að prófa að stilla upp og maður tekur að því að áfengisverslanirnar, lögreglan og aðrir munu taka því fagnandi, þetta mun auðvelda samskipti en það bara eitt lítið dæmi af svo ótrúlega mörgum sem munu spara fólki í sporin og ég segi alltaf þegar ég tala þessi verkefni þetta snýst líka öðrum þræði það að auka einfallega traust á opinberi starfsemi, á öllu því sem við erum að fást við. Að fólk hafi þá upplifun að við vitum hvað við erum að gera, við séum ekki þunglamalegt bátt sem að starfa eftir einhverjum gamaldags hugmyndum að fólk þurfa að ganga með pappír á milli stofnana og fá einhvern hérna, bláan stimpil eða rauðan, heldur að við séum í flæðandi samskiptum og við séum þjónustudrifin. Og við förum vel með opinbert fé í þessum tilgangi og getum þá losað fjármagn og mannskap sem að við færum yfir í önnur meira verðmætaskapandi verkefni. Þetta snýst þetta öðrum þræði. Þannig að ég rosalega ánægður að fá að vera hérna með ykkur örstutt, ég þarf að síðan að hlaupa á ríkisstjórnarfund, en ég ætla að hlusta eins á Andra og óska ykkur góðs gengis í dag. Takk. Takk fyrir Bjarni, fyrir okkur ertu ekki bara fjármála og efnahagsráðherra, þú ert líka tækni hérna málaráðherran okkar, þannig að við erum mjög glemmið það. Næstur Andri Heiðar Kristinsson, hann framkvæmdastjóri og stafrænn leiðtogi Stafræns Íslands. Gjörðu svo vel. Glæsilegt, komið sæl, takk Bjarni fyrir góð orð, það gaman að vinna þessum verkefnum með þér og ykkur öllum. Ég hef nú hitt ykkur eða tala við mjög mörg ykkar þessi mál og en okkur langaðum til þess að fá okkur hingað saman til þess að aðeins að fara yfir okkar sín, segja ykkur frá straumnum sem að nú hefur undirbúningi verið lokið og við erum tilbúin til þess að fara að tengjast og fjalla þessi mál. Þannig að ég rosalega ánægður að sjá okkur allir í dag og veit að það líka margir að fylgjast með. Gaman sérstaklega að heyra af þessum stafrænu hérna verkefnum hans Bjarna fyrir all nokkrum árum hjá sýslumönnum. En við fórum, ég ætla að byrja aðeins á framtíðarsýninni okkar og við hérna teymið okkar í stafrænu Íslandi. Við höfum svona verið að reyna að skerpa okkar sín og hvaða sem við gerum. Og þetta kristallast raunin í þessari setningu. Við erum að einfalda líf fólks með því að bæta stafrænu þjónustunins ofmara. Og þá ég að tala við erum að einfalda líf almennings, við erum að einfalda líf fólk sem að reka fyrirtæki, við erum líka einfalda líf starfsfólks í stofnunum með því að einfalda þeim alla ferla og þjónustu og slíkt. Og þetta gerum við með því að bæta þjónustu eins og bara. Með þessu þá spörum við tíma, við aukum hagræði og þetta hefur jákvæð umhverfisáhrif að spara pappír, bílferðir og svo framvegis. Þannig að þetta kjarninn í því sem við erum að gera og aðstoða ykkur við að gera. Nú, við höfum líka, eins og Bjarni nefndi með Eystrasaltslöndin, við höfum sett okkur það markmið að Ísland verði fyrirmynd annarra þjóða. Við höfum sýnt það á svo mörgum sviðum í atvinnulífinu hjá hinu opinbera og víðar að við eigum að geta verið í fremstu röð og við getum hreyft okkur mjög hratt. Við stafræn samskiptaleið það eru og munum verða megin samskiptaleið fólks og fyrirtækja. Við sjáum það bara almennt og ekki núna bara í þessu COVID ástandi sem við verið í, en fólk tilbúið. Almenningur kann á tæknina, við erum orðin vön því að nota tæknilausnir í samskiptum við fyrirtæki, í samskiptum milli okkar sjálfra og samfélagsmiðlum og fleira og við sem þjóð erum tilbúin til þess
að takast á við þessar stafrænar þjónustu hjá hinu opinbera. Og Stafrænt Ísland verkefnastofa innan fjármálaráðuneytisins sem vinnur að því að auka og efla þessi stafrænu samskipti þvert á hið opinbera. Við vinnum mjög náið með öðrum ráðuneytum, með stofnunum og fleiri aðlum að því að efla og bæta þessa þjónustu og byggja upp í rauninni sameiginlega innviði. Og ég kem að því aðeins betur hérna eftir síðar í kynningunni, en ég hef sem þetta lýst þessum eins og vegakerfi. Við erum að byggja stafrænt vegakerfi, við erum að byggja hraðbraut á milli stofnana, hraðbraut á milli fólks og fyrirtækja og við erum að hjálpa öllum að komast hraðar. Við eigum hins vegar enga bíla, við eigum ekki gögnin, við eigum ekki húsin sem að fólk er að fara á milli og við stýrum því ekki hvert fólk er að fara. Við hjálpum þeim sem að eiga bílana, við hjálpum fólkinu að komast hraðar á milli staða, hraðar á milli stofnana og auðveldum fólki lífið í þessum samskiptum. Þannig að það er okkar hlutverk. Og alveg eins og með vegakerfið þá þarf að halda þessu við, það þarf stöðugt að vera að byggja nýjar akreinar, það þarf að vera að malbygga aftur þegar það komnar holur í veginn, það þarf að byggja jarðgöng, það þarf að finna styttri leiðir og svo framvegis og framvegis. Og þannig lítum við svolítið á okkar hlutverk, við erum að búa til stafræna innviði, stafrænt vegakerfi til þess að auðvelda okkur öllum lífið. Nú, mér finnst nú gaman að keppa, ég mikill keppnismaður og við höfum öll gaman að því að keppa við Dani. Og við höfum nú hérna bæði tapað stórt frá því að við töpuðum hérna 14-2 á Laugardalsvelli. Við unnum það nú síðast í handboltanum í janúar sem var mjög kærkomið og en við erum ekki ennþá búin að vinna þá í stafrænni þjónustins opinbera. Samkvæmt svona þeim lista sem við horfum á í dag eru Danir í fyrsta seti og Ísland í 19. seti. Auðvitað það gott að mörgu leiti með við hérna allar þjóðir heimsins en betur má við duga skal og við teljum að með þessu samhald átæki sem að stjórnvöld hafa ákveðið að fara í og er þegar farið vel af stað að þá munum við á allra næstu misserum og árum komast í allra fremstu röð, fremstu fimm þjóða. Og ég ætla svona aðeins að segja ykkur nánar frá þessum lista og svona segja ykkur hvernig hann byggður upp. Þetta kallað e-government development index sem við saminuð þjóðana. Hann byggist upp á þremur þáttum og það kannski svona kristallast í því hvar við erum sterk og hvar við getum bætt okkur. En í fyrsta lagi það sem kallað human capital index, það er unni stafræn færni og þekking. Þar eru við Íslendingar í allra fremstu röðu nú þegar. Þannig að við erum nú þegar með þekkinguna, færnina og kunnum að nýta okkur tæknina. Þar eru við, stöndum við mjög vel að vígi. Við stöndum líka vel að vígi þó að tölurnar séu aðeins lægri en svona í samanburði við aðra þjóðir varðandi grunn innviðina. Eins og ljósleiðaratengingar, snjallsímanotkun, tækninotkun, þar eru við sömuleiðis á pari við allra fremstu þjóðirnar. En þegar kemur að þessari beinni, það sem er kallað online service index eða bein þjónusta, að fólk geti nýtt sótt allar þjónustu á stafrænan hátt, þar setjum við hann svo eftir og það er sá liður sem við getum bætt okkur hvað mest og eigum þar að leiðandi með þessu öflugri samvinnu sem við erum að hefja núna náð mjög framælega í þeim efnum. Og bara svona sem dæmi að þegar við berum okkur saman við Danmörk en líka til þessi Eistland að það sjáum við, ég ætlum ekki að fara mjög nákvæmlega í þessar tölur en við sjáum þarna að við erum að pari við Danmörk í það sem er kallað þekking og færni, við erum framar þar en Eistar. Við erum sömulegis framar Danmörku í innviðunum, í ljóslæra tengingum og fleira og framar en Eistar. En við sitjum á eftir þegar kemur að þessari stafrænu þjónustu sem við erum að vinna í að leggja áherslu á í dag. Þannig þetta er verkefnið okkar sameiginlega framöndan. En mér langar þá aðeins að skoða hvar við stöndum í dag. Og við stöndum hérna og við skoðum opinbera þjónustu og við sáum að það, okkur telst til að það séu til 74 mismunandi mínar síður hins opinbera. Þar sem að fólk er að skrá sig inn og er að fá upplýsingar frá mismunandi stofnunum, stórum og smáum, allt frá skattunum og þessum stærri stofnunum yfir í samgöngustofu, yfir í minni stofnunum sem eru með sérna eigin mínar síður. Þannig að það sem er að gerast er að það eru margir að byggja sömu innviðina hver á sínu stað. Og það sem við viljum gera er að vinna í sameiningu því að auka hagræði með því að byggja þessa sameiginlegu innviði en síðan getur hver og einn búið til sértækar lausnir ofan á þessa sameiginlegu innviði. Við erum með 240 vefsíður og 3000 PDF-skjöl sem að fólk og fyrirtæki eru að fara inn á vefsíður,
þau eru að prenta út PDF-skjöl, fylla þau út, annarkvæmt skanna þau í farsímanum og senda þau sér í tölvupósti eða hreinlega prenta þau út og keyra með þau í viðkomandi stofnun til þess að sækja leyfi eða afgreiða sín erindi. Við ætlum að útrýma þessum PDF-skjölum þannig að ef að fólk kýs að eiga öll sín samskipti á stafrænan hátt að þá geti það klárað öll sín mál í sjálfsafgreiðslu á netinu hvenær sem það vill og hvar sem það vill. Og þetta hefur að sjálfsögðu líka mjög góð áhrif á þjónustu til að mynda út á landi. En það er oft verið að tala að það betri þjónustu í Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu fólk þarf að sækja. En akkurat með þessum stafrænum lausnum þá erum við að jafna aðgengi allra að þjónustu. En þetta er verkefnið. Og við sjáum oft, ég ætla nú að Bjarni nefndi nú sýslumenn á það, og hérna ég ætla nú ekkert að sérstaklega að segja að hérna, að taka sýslumenn út, en það við sjáum svona fréttir, allt of oft. Og það hefur enda verið mjög góð vinna, við höfum átt mjög gott samstarf undanfari við að bæta akkurat úr þessum málum. Við höfum verið núna yfir 50 ferli sem við höfum unnið með sýslumennum að því að koma yfir á rafrænt form. Það hefur gengið mjög vel, en eins og segir, betur má duga skal. Við erum ennþá að heyra þessa fréttir, þar sem fólk er að bíða röðum, ekki bara hjá sýslumönnum, heldur víðar. Og þetta eru þau mál sem að við viljum leysa. Við viljum einfaldlega gera fólki kleift að ef það vill ekki fara í röðuna, þá geti það einfaldlega farið á netið og klára sín mál. Og rafrænar þinglýsingar er einmitt eitt af þeim málum sem við erum að vinna mjög náum með, að vinna með þjóðskrá, vinna með sýslumönnum og fleirum að því að gera, taka þau mál mjög traustum tökum og færa það yfir á rafrænt form. Nú, við höfum sett fram 3 ára áætlun, það var svona eitt af mínu fyrstu verkefni því ég tók við þessu starfi núna í upphafi árs, að leggja fram og kynna svona mína sína á 3 ára áætlun til þess að koma Íslandi í fremstu röð. Og hún byggir svona á þessum kannski 4 megin þáttum, það er í fyrsta lagi auknum sýnileika. Vegna þess að með auknum sýnileika þá fáum við fólk til þess að nota þessar lausnir, tæknina og svo framvegis og við erum að koma, hjálpa fólki að koma að spenta efni. Og það sem ég segi, við erum með miðlæga þjónustugátt á Ísland.is, þar sem að fólk getur komið beint að efninu. Það þýðir ekki endilega að afgreiði allar hlutina beint á Ísland.is. Heldur oft á tíðum erum við einfallega að beina fólki þanga sem að á að fara. Við finnum það í notendaviðtölum og við fólk og fyrirtæki að það hreinlega veit ekki hvert á að spurja, hvert á að leita. Það veit ekki hvort á að leita til samgöngustofu eða sýslumanns eða ríkislögreglustjóra til þess að fá sér nýtt ökuskírteini. Þannig að fólk einfaldlega það veit oft ekki hvort að það eiga nota, hvort að þjónustan sé hjá ríkinu eða hvort að sé hjá sveitafélagi. Þannig að við erum fyrsta skrefið er að auka aðgengi fólks þannig að það á einum stað geti fundið upplýsingar alla opinbera þjónustu sem að það getur nýtt sér á netinu. Þetta gerir fólki sjálfsafgreiðslu. Og ég nefndi áðan sömulegis þessa stafrænu innviði sem eru lykillinn að því að geta boðið upp á allar þessar stafrænu lausnir og að þær séu traustar. Að fólk treysti þeim, þær séu öruggar og þær virki allan tíman, alla ársinsing. Að það séu ekki of stórar holur í veginum sem gerir það að verkum að bílarnir fari út af eða komist ekki leiðasinnir. Það er okkar líkill. Og ég ætla svona að dreipa lauslega á hvernig við sjáum svona ferli fyrir okkur. Þetta er langt í frá tæmandi verkefnalisti en núna erum við að leggja áherslu á sýnileikan. Við förum síðan strax í kjölfara á því að byggja upp skalanleika þar sem að við getum náð til miklu fleiri með því að skala allar þessar lausnir upp og síðan verður til mikill sparnar á tíma og hagræði fólks. Við erum fyrst og fremst að hjálpa fólki að spara tíma, flýta fyrir afgreiðslu erinda, einstaklinga, fyrirtækja og hjálpa stofnunum að nýta tíman sinn betur. Við sjáum það að það er oft mikil færibandavinna sem er einföld meðan fólk gæti veitt mun betri þjónustu eða að vera einbeita sér af stærri málunum sem að það er að þarf meiri persónulega þjónustu til þess að sinna. Og svo fekk ég það skemmtilega verkefni, þá var nú svona okkur þannig ég kynnti þetta 3 ára plan. Síðan kemur þessi heimsfaraldur yfir og við fengum það verkefni að hraða þessum verkefnum, þannig ég segi nú svolítið í gríni en þó nokkur alvöru að fyrsta mánuðum í starfi setti ég fram 3 ára plan. Á öðru mánu í starfi fekk ég það verkefni að klára verkefnið í ár, á einu ári. Þannig að við erum að vinna því öllum fetum að hraða þessu verkefni og koma þess að þau sjáum að þjóðin er tilbúin til þess að nýta þessa lausnir.
En ég ætla þá að fara aðeins betur yfir í útboðið, segja ykkur aðeins frá uppbyggingunum og svona okkar aðferðafræði og hvernig við erum að vinna. Við fórum í mjög nýstárlegt útboð sem að byggir á því að svona kvikri aðferðafræði eða þeir sem kalla ensku agile hugbúnaðarþróun. Við erum að reyna að fara frá þessu gamla módeli þar sem að skrifa eru langar kröfulýsingar yfir í nútíma hugbúnaðarþróun þar sem að stöðugt er að vera ítra hlutina byggt á notendaviðtölum og endurgjöf. Og við fengum til okkar og gerðum samninga við 18 teimi og flest þessara teima eru nú þegar byrjuðu að vinna með okkur að stórum sem smáum lausnum. Nú við settum líka ákveðna línur bæði hvað varðar hugbúnað þróunina, við erum að vinna í opnum og frjálsum hugbúnaði, við erum að leggja áherslu á aðgengismál, við erum að byggja upp stöðugt rekstrarumhverfi, tungumálastuðning og svona þróunarlega séð erum við að horfa á það besta sem gerist í heiminum. Við erum að læra þar mikið frá til að mynda Kísildalum þar sem ég var við nám og störf og því besta sem gerist í sameiginlegum og frjálsum hugbúnaði. Við höfum sömuleiðislegt áherslu á notenda miðuðu hönnun, þannig við erum að horfa á svona þessa svo kallaða lífsviðburði og við erum að horfa á þetta út frá notandanum, það getur vel verið að sumar þjónustur þær eru á mismunandi stofnunum. Þannig að til dæmis ef að fólk á von á barni, er að stofna fyrirtæki, það er að fara í nám, að við horfum á þetta út frá notendanum sem að eða einstaklingnum eða fyrirtækinu sem er að leita þjónustunni og þannig veitum við aðgang inn í mögulega mismunandi stofnanir eða mismunandi ferli. Þannig þetta eru svona nokkur dæmi þau verkefni sem við höfum verið að leggja áherslu á. Og ég ætla ekki að fara ítalið þessa glæru en við höfum svona sett þetta þannig að það eru þrjár leiðir. Það er í fyrsta lagi svona rafrænt undirrituð eyðublöð, það er þessi PDF eyðublöð. Þetta eru svona einföldustu ferlin þar sem að einfaldlega eru fólk er að sækja á einu stað. Og það sem að fólk er að senda inn eyðublöð og umsóknir. Nú, númer tvö eru það einföld sjálfvirk ferli, þar sem að það er einhver samskipti á milli fólks, fyrirtækja og stofnunar sjálfrar. Og síðan eru það sjálfsafgreiðslu ferlin frá A til Ö sem eru þessi flóknari ferli, þar sem mögulega koma fleiri en tveir aðilar. Mögulega þarf að sækja gögn frá einni stofnun til þess að senda yfir í aðra stofnun, þriðja stofnun þarf að gefa umsókn og svo frammeðis. Þetta eru svona þessi flóknari ferli. Þannig að svona til þess að í okkar verkefna vinnu þá höfum við skipt þessum verkefnu svona nokkurn veginn upp í þessa flokka til þess að byggja upp lausnir sem að hægt er að nýta. Við höfum stundum orðað þetta þannig að við erum að vinnum að því að byggja upp verkefna hérna kistu, eða verkfæra kistu og tól. Þannig að okkar markmið er ekki á endanum að búa til alla lausnirnar, að verða sérfræðingar í öllum ferlum eða ykkar ferli og þjónustu. Við munum aldrei skilja allt sem að yfirgripi mikla sem alla stofnarnir svo opinbera er að vinna í. Við verðum aldrei sérfræðingar því. En við getum byggt þessi sameiginlegu tól og tæki til þess að auðvelda ykkur lífið og komast hraðar þannig að fólk geti lagt áherslu á ykkar sérstöðu. Nú, þetta þýðir að einhver leiti nýtt landslag í hugbúnaði gerðins opinbera. Alla þannig hvað varðar Ísland.is og okkar hugbúnaði gerð. Og ég ætla svona aðeins að lýsa þessari högun sem við sjáum fyrir okkur og Vigfús mun síðan eftir fara betur með okkur í strauminn og það sem tengist því. En í kjarnan þá lítur heimsmyndin einhver leiti svona út, þetta er einföldu mynd, en við erum hérna með ráðuneyti og stofnanir sem eiga kerfin, eiga gögnin, eiga sín rekstrarkerfi, vefþjónustur og allt slíkt. Og þannig sjáum við það fyrir okkur áfram, engin breyting þar á ferð. Við erum síðan að vinna því að setja upp extra umhverfið sem er öryggis- og samskiptalag til að tryggja mjög örugg samskipti og sendingar og gögnum milli þessu umbera. Hefur reynst gríðarlega vel bæði Finnlandi og Íslandi. Nú Ísland.is er þessi svona gátt hérna þar sem að þverfæli teimir að þróa opina frá svona hugbúnað. Sem að þið getið þá líka nýtt, þannig að þið getið endur nýtt þann kóða alveg eins og þið viljið. Og einstaklingar og fyrirtæki tengjast síðan með rafrænum skilríkjum inn á Ísland.is eða beint til viðkomandi stofnana og geta þannig sótt upplýsingar og afgreitt sín mál á einum stað.
Nú, þetta þýðir líka að við erum svona aðeins að horfa á það að við höfum séð það að í hugbúnaðargerð, þetta alveg eins og hérna einhver sagði við mig þegar ég byrjaði að, að fyrir einhverjum árum síðan þá voru stofnanir að kaupa, sko, allir voru að kaupa fartöluna en allir á mismyndu verði. Eitt fór og fekk hann á 50.000 kall og svo fór næsti og fekk tilbúð og fekk 70.000 kall og þriðji fór og fekk sömu fartöluna 100.000 kall og það, svona, það var ekki góð nýting á, á fjármunum þarna. Og einhver leiti hefur þetta sama verið að gerast að í tel í hugbúnaðargerðinni, það oft verið að kaupa sömu hlutina, stundum á mjög misjöfnu verði, þannig að við erum að það okkar allra hagur að nýta þá fjármunni betur og auka hagræði því. Þannig að í staðinn fyrir að vera með lokað tækni þá erum við að reyna að færa okkur yfir það að vera með opin hugbúnað og opna tækni frjálsan hugbúnað sem að er samnýtanlegur, en að tækni byrgjarnir þeir vinna með okkur á fullum krafti áfram í að vinna þessa lausnir. Þannig að þeir eru þó líka það sem að er mikilvægt í þessu, það sem við finnum núna þegar allir þessi tækni byrgjar, við erum með þessi 18 teimi núna og það er alls ekki, og fleiri byrgjar geta komið inn í kóðan, þetta er opin kóði og allir geta farið þarna inn og séð kóðan og þarna getur myndast ákveðin þekk. Þannig að það sem mun líka gerast að við vonum þegar svona framlíðan stundir er að hugbúnaða gerin á Íslandi þekkir þessi svona verkfæratól og verkfærakistu sem að hefur opinberað með og getur þá verið mjög fljótur að nýta sér þau. Þannig að þegar þið eru mögulega að fá tilboð frá aðila um verði ákveðin kerfi að lausnir að þá sá aðili, hann þekkir, heyrðu, já, ég veit hvaða lausnir í boði á Ísland.is, hvaða sameilu nýstu við getum lítið okkur og það getur þá hraða ferlinu og sparað eitthvað tíma á kostna fyrir ykkur í ykkar eigin hugbúnað þró. Þannig þetta er mikilvægt fyrir okkur. Og eins og ég nefndi áðan, að þá eitt sem ákveðið svona þessi sín okkar, það sameilir innviðir, en sér hefum ekki lausnir. Þannig að eins og ég segi, við erum ekki sérfræðingar í ferlunum og við ætlum ekki að steypa öllum þannig að það verði engar aðra vefsíður eða engin önnur tækni eða slíkt. Við hugsum þetta meira svona eins og Google. Og ég tók mér að bestalega að taka hérna svona Google og þið þekkið þetta öll, þar sem að það er einhver sameiginlega lausnir, það er sameiginlega innskráning hjá Google, en svo eru fjölmargar mjög ólíkar lausnir. Þú veist, YouTube, leitin, kort, tölvupóstur, fundarbúnaður, dagatöl og svo frammeðis, sem að öll hafa sitt eigið brand, hafa mjög mikla sérstöðu, en nýta þessa sameiginlega innviði hjá Google til þess að byggja ofan á. Og geta þá eitt meiri af sínum tíma og resursum í svona sérþekkinguna sína og sértæku lausnirnar sem verið er að byggja. Þannig að ég svona horfa á þetta svona, mín framtíðarsýn er að við tengjumst á nokkurn veginn á þennan hátt. Þannig að við erum að byggja þessa innviði og svo tengjast allir og fólk og fyrirtæki geti flakkað á milli. Þannig að ef ég er hjá skattinum þá fer ég beint inn, þarf ekki að skrá mig inn aftur, fer inn á heilsuveru, fer inn í þjóðskrá, fer inn á Ísland.is, get svona svolítið flakkaðan á milli án þess að og öll gögnin tengjast. Þannig að það er það sem okkur veist mikilvægt. Og varandi gögnin, og varandi framtíðarsýn okkar við gögn, þá finnst mér áhugavert, við erum að leitast við að opna öll gögn, opna vefþjónusturins opinbera eins og kostur er, vegna þess að við teljum að það hafi mjög jákvæð áhrif á nýsköpun, það aukur samkeppni á markaði, það eykur líka gegnsæi og svo framvegis. Mér finnst áhugavert að skoða, ég ætla svona að varpa þessu hérna fram. Mörg ykkar hafa eflaust heyrt PSD2 tilskipununa sem að verður innleitt hérna í EES-reglugerð og erum fjármálafyrirtæki. Og þetta snýst einfalt það að ég sem einstaklingur, ég á mín gögn. Og ef að þriðja fjármálastofnun eða einhver annar aðili vill fá aðgang að mínum gögnum hjá Íslandsbanka eða Landsbankanum eða Arion, að þá verður viðkomandi banka að veita það ef ég veiti upplý samþykki. Og ég tel að þetta verið þróunin hjá ríkisstjórnum og opinberum aðilum, ekki bara í Evrópu heldur um allan heim, og ég tel að við ættum að leiða þessa vegferð. Og ég tel að þetta verði einfaldlega þannig að mín gögn, hvort sem þau eru á skattinum eða þjóðskrá, heilsuveru, ef ég vil deila þeim, alveg eins og það er í raunheim, ég get prentað á allt mín gögn og deilt með Vigfúsi ef ég kýs svo. Og gögnin munu endan verða þannig að með upplýstu samþykki geti ég veitt öðrum aðgangað að mínum gögnum hjá henni opinbera og þannig er líka hægt að skapa mun betri virðisaukandi lausnir.
þá getum við séð aðila á markaði skapa virðisaukandi lausnir ofan á þessi gögn og það mun sömulegis auka ykkar aðgengi á gögnum til að mynda veit ég að það rosalega margar stofnanir og aðilar sem að eru alltaf að spyrja sömu upplýsingar. Það verður að spyrja heimilisfang, það verður að spyrja símanúmer í alls konar umsóknum. Leið á að tengja þetta allt saman, þá þjóðskrá með grunninn og það að sækja þessar upplýsingar, þá þarf ekki að fylla þessar upplýsingar alltaf aftur og aftur og aftur. Þannig að það alls konar svona hlutir sem að munu einfalda okkur lífið. Og ég nefndi þetta núna áðan en við lítum svo á að við séum að byggja upp stafrænt vegakerfi. Þannig að við eigum, við svona, nota þessa samlingu, við stýrum ekki ferðum fólks, við eigum enga bíla og við eigum engin hús. Þannig að við eigum vegakerfið, einstakar sinnum þurfum að fá lánaðan bíl til þess að hérna, prófa einhvern veg og hérna, mögulega byggja veg til þess að byggja lítið hús sem við síðan framseljum áfram. En fyrst og fremst þá er það okkar hugsun. Við eigum ekki grunnkerfin, við eigum ekki gögnin og við stýrum því ekki hvert fólk, fyrirtæki og stofnanir vilja fara með sína þjónustu. Heldur eru við að hjálpa til við að hraða og byggja hraðbraut á milli þessara aðila til þess að flýta fyrir og að einfalda líf Íslendinga. En þetta er okkar sín. Og að lokum þá ætla ég bara svona rétt að stikla stóri yfir nokkur skemmtileg verkefni. Það var nú sagt frá fleirum hérna eftir til þess hérna, réttargæslu verkefninu. Ég ætla að segja ykkur frá örfáum verkefnum. Við erum að byggja núna í sumar og er komin vel á veg. Við erum að vera komin í betta útgáfu svo kallað af nýjum vef Ísland.is. Og síðan í kjölfarið í haust munum við setja smáfarið í farsim. Þannig að við erum að rauninni endurgera frá grunni núvarandi vef Ísland.is, gera hann mun öflugri leitina, aðgangskerfi og fleira og munum kynna það fyrir ykkur á næstu vikum og mánuðum. Við sjáum það síðan fyrir ykkur að allir geti fengið, stofnarnir geti fengið hann aðgang og uppfært sitt efni sjálf að þau vilja og rauninni tengst beint við vefinn. Ferðagjöfin, þetta er eitt heitasta málum á þessa dagann í fjölmiðlum, að við erum að vinna með ferðamálastofu og atvinnu og nýsköpunarráðuneytinu því að útfara þetta verkefni. Það verður mjög skemmtilegt, þetta verður smáforrit í farsíma og þið munum væntanlega geta hlaðið því niður núna í lok vikunar, sennilega fimmtudaginn. Þannig að þú sækir ferðagjöfin á Ísland.is og fær síðan getur hlaðið niður í farsíma eða nota bara beint góðan sem færð á Ísland.is. Þannig að þetta er hérna líka skemmtilegt að þetta var unnið svona í samstarfi við lítið frumkvöðlafyrirtæki og það er óslega gaman að geta unnið þessar lausnir oft bæði með litlum og stórum fyrirtækjum og fleiri dæmi sem verum með slíkt. En við fengum líka fjölda verkefna í fangið núna á allra síðustu vikum. Þrátt fyrir þetta, þessi stóru plön þá fengum við svona eins og þið sennilega öll einhver hliðarverkefni sem að þurfti að framkoma hratt og örugglega. Og eitt af því er snýstum viðspyrnum fyrir íslenskt atvinnulíf. Við erum að vinna núna sameiginlegri umsókn stuðningslán. Þar sem að viðrinunni sem svona ákveðin miðja söfnum upplýsingum og fyrirtæki sækja lánin að hefja umsóknar hjá okkur. Og umsóknin flýgur síðan frá okkur til viðkomandi viðskiptabanka. Þannig að allir þrír viðskiptabanka tengist þessu ferli hjá okkur. Og þetta gerum við til þess að flýta ferlinu og auka aðgengi að upplýsingum. Þetta er annað verkefni. Síðan erum við að vinna í rafrænum þinglýsingum með þjóðskrá, sýslumönnum og fleirum eins og ég nefndi. Þetta er bara svona dæmi um þjóðhagslegan ávinning. Við erum svona grófar tölur en við sjáum að það að rafrænar þinglýsingar komist til skjalana geti sparað hátt á annan miljard og þá eru ótalinn alls konar áhrif vegna tímasparnaðar, vaxtakostnaðar og fleira. Þannig að þetta er risastórt mál sem að við erum mjög spennt fyrir að koma að og erum mjög þakklátt fyrir það að ríkisstjórnin ákvaða að setja aukið fjármagn í þetta verkefni til þess að hraða því verkefni. Það er verið mjög góð grunnvinna í gangi en nú höfum við tök á því að hraða þeirri vinnu og gera enn betur. Nú og svo er þetta sem að Bjarni nefndi. Nú er hrikaleg mynd af mér þarna. Þetta er svona 15-20 ára gömul mynd sem var tekin hérna einhvers staðar í einhverjum klefa. Og hérna, en við erum, það er rosalega gaman að því að þetta verkefni er stafrænn ökuskírteinin. Það er að bara á allra síðustu metrunum og virkar mjög einfalt. Þetta er bara svona eins og þegar þú örgulega mörg hver verið með flugfarsæla í símanum, í snjallveskinu. Þetta virkar svipað á máta.
þið eru með þetta í verkinu með ykkar kreditkortum í snjallveskinu og flugmiðum og öðru og getið þá sýnt þetta. Lögreglan getur síðan svona fengið ítar upplýsingar á bakhliðinni, hún smellir þarna auka upplýsingar og þar eru meiri upplýsingar ykkur. Og sömulegis skanni, þannig að lögreglan getur verið með skanna í sínum farsíma og sömulegis getur vel verið að mitt ADF vínbúðurnar og fleiri muni í kjölfari taka upp slíka skanna, þannig að geti einfallega séð hvort að aukuskírtinni gilt. Eins og þetta núna með plastkortinu þá veitum ekkert hvort það sé gilt þegar maður sér kortin. Þú veist, löggan oft að hringja og aðtá er þetta aukuskírtin enni gildi eða hvernig það, en þarna þetta að sjá það bæði á kortinu sjálfu. Bara leið til að missa ef kort verður gert ógild, ef einhver missir ökuprófið, að þá leið bara í næsta skipti sem viðkomandi opnar ökuskírteini í farsímanum, að þá verður það ekki virt. Það sést bara strax að þetta kort er ekki lengur í gildi. Þannig að þetta verður mjög skemmtilegt mál. En þetta var nú smá stikla á stóru um nokkur verkefni og okkar framtíðarsýn, þannig að ég bara þakka kærlega fyrir, gaman að vera með okkur og hlakka til að spjalla við okkur í dag. Takk kærlega. Ég ætla þá, takk kærlega fyrir Andri, mér langar kannski að bæta inn í á meðan að það hérna Brynhildur og Guðlaug frá dómsmálaráðuneytinu koma sérna fyrir. Við erum með allan hópir, við erum ekki nema átta sem að störfum hjá Stafrænu Íslandi en störfum mikið með öðrum aðilum og það hann, Vésteinn hérna einhver staðar aftasta bekk að það myndi kannski vinka hópnum hérna, hann í hérna maðurinn á bakvið hérna aukuskírteininu og allar þessna sjálfvæðingu. Vigfús fá að kynnast mun betur hérna eftir, hann með hérna strauminn og öll öryggismálinn okkar. Fríða með svona þessi alþjóðamál og leiðbeinir okkur hinum hérna í gegnum stjórnsýsluna svolítið. Edda þarna aftasta bekk, hún yfir þjónustun hjá okkur og mun stýra svona í efnissköpun fyrir hérna á ritstjóri Ísland.is og Jónatan enn aftast þarna. Hann leiðir Ísland.is verkefnið svona út af við og Aldís hérna fjármálastjórinn okkur og passar að við séum til friðs og svo náttúrulega þeir búin að hitta Andra og ég heiti Vigdís, þannig að bara þið vitið að þið viljið stökkva á ykkurt okkar hérna á eftir. En þær ætla sérst að taka fyrir dæmi hérna frá dómsmálaráðundinu og svona samstagsverkefni sem við höfum verið í líka og strax á eftir því ætlum við að fá okkur smá kaffipásu áður en að Vigfús tekur við. Gjörðu svo vel. Kemurst ekki upp? Nei.
Jæja, ég myndi að gefa þeim aftur bara kaffi. Komið sæl. Gaman að fá að vera einn í dag og við höfum mikinn áhuga að fá að koma og segja frá því sem við erum að gera. Okkur, þetta það skemmtilegasta sem við gerum í okkar vinnu í dag. Við ákveðum að tvískipta aðeins kynningunni og ég ætla aðeins að koma inn og kannski meira samstarfið sem við vist að varum í Ísland og hvernig það hefur verið. Og svo ætla Guðlaug að segja ykkur frá verkefninu réttarvörslu gáttina sem okkar stóra flaggskipsverkefni í stafrænum málum. Ég ætla að byrja á þessari byrjun að segja aðeins frá okkur. Við erum svona tvær í þessum verkefnum hjá okkur ráðandinu. Guðlaug, hún kom inn núna bara í byrjun þessa árs í fullt starf sem verkefnastjóri í réttarvörslu gáttaverkefninu. Var áður hjá stafrænum Ísland sem að nýtist okkur mjög vel og hérna hafiði fram til þess að við erum í verkefnisóknum verkefni þannig að hún þekkti það alveg út og inn. Og svo vil ég benda á Fríða sem að var hérna benda á áðaninn með okkur líka í þessum verkefnisóp þannig að hérna, við hérna, búum að því að verðum mjög gott samstarf við þau það verkefni. Og sjálf ég eigandi þessa verkefnis sem held ég gríðlega mikilvægt í svona verkefnum inn í ráðundinu, á skrifstofu fjármála og rekstrar og sinnum ýmsu öðru þar en hérna, þetta stóra verkefni eins og staðan núna. Og hérna, og við erum báðum með svona smá bakgrunn í tækni sem ég held ég hjálpi líka þó við sýmurinn ekki tækni fólk. Við settum aðeins upp hérna bara svona til að, og það var svona pínu eiginlega gott fyrir okkur líka, skilgana aðeins hvernig þetta væri, hvert hlutverki væri, í rauninni okkar og svo stafrænt Ísland. Og þetta hefur svolítið verið þetta í mótun því að við erum búin að vera svolítið að vinna í þessu verkefni og svo búið að vera mikil mótun í gangi að stafrænt Íslandi og það er svona þróast ákveðið samstarfnum milli og það er alltaf aukist meir og meir. Og þá má ég að segja eins og Andri segir kom fullt af verkefnum í þessum faraldri en það breyttist líka mjög margt í þessum faraldri sem að kannski má segja til góðs þegar upp er staðið að það hérna varð ákveðin svona vitundarvakning það hversu mikið var hægt að nýta tæknina sem til staðar nú þegar. Og það hjálpar okkur gríðarlega þetta. En við svona horfum svolítið á að okkar hlutverkinn í ráðandinu séu svolítið að styðja svolítið, okkar stofnanir í að nýta Ísland.is og styðja þær í þeim stafrænu verkefnum sem þær eru í. Við erum líka að vinna gríðarlega mikið að þá laga og reglugerðarbreytingum og tryggja svolítið að það standist tímans tönn óháð tækni og þið sjáum aðeins betur eftir hvað við meinum með því. Við erum líka þessi svona milliliður og upplýsingagjöf við okkar stofnanir svolítið á móti stafrænt Ísland þannig að hérna, þegar eru verkefni í gangi þá erum við svolítið að leiða fólkið að úr stofnanunum sem þarf að koma að hverju verkefni fyrir sig. Hlutverk stafræns Íslands á móti hefur verið þetta, ég myndi að búa þennan staðlega og miðlega stað sem stofnun ríkisins sem allir eru að samskipta við opinbera og það það sem við erum að leggja mest áherslu á og nýta sem best. Vinna tæknilausnir hjá opinbera og hjálpa okkur við að tengja þá stofnanir inn á Ísland.is sem gríðarlega stórt ferli í rauninu og þarf alltaf að ganga í gegnum og svo styðja við þessi stafrænu verkefni með þessari tækni þekkingu og þessu aðgengi að hugbúnaðatim sem að var gríðarlega mikill plús upp að þessa árs og það var ótrúlega mikill ávinningur þessu fyrir verkefni réttarvörslugáttina að fá þetta aðgengi að teimum og svo hafa fleiri teimi komið að í öðrum verkefnum sem við erum að vinna. Áherslurnar okkar í stafrænu verkefnum þær styðja þetta bara við það sem kom þetta fram í fyrir tölum í rauninni hver áherslurnar eru í ríkisrekstri. Það eru auka framboð á stafrænni þjónustu og sjálfsákvörðislu og gera þjónustuna aðgengilega á Ísland.is. Þetta náttúrulega bara algjörlega í takti við þessum við erum að vinna núna alltaf daga. Birta bréf og önnur skjöl í póst á Ísland.is í stað þess að senda bréfpóst, risastórt verkefni. Og gaman að því að í rauninni við erum búin að ganga í gegnum ákveði skref til dæmis með einu okkur stofnunum og þetta hljómar eins og þetta sé sko ekkert risastórt verkefni en það bara það eitt ferli farið þessa leið og eitt bréf sem áður fór alltaf í bréfpóst, farið rafrænt, það að koma því inn á Ísland.is, það eitt, ekkit endilega rosalega stórt, en svo það líka útlega, hætt að senda í bréfpósti, láta alla vita, upplýsa alla viðkomandi, það ótrúlega mikið utanumhald, utanum það að klára svona ferli. Og svo þetta að veita aðgengi í gegnum X-Road sem við fórum að heyra með erum á eftir, en það hefur líka verið mikið innviklað í þau verkefni sem við verið að vinna. En okkar megi markmið í þeim verkum sem við erum að vinna að okkar stofnanir nýti þessa innviði sem við erum að bjóða upp á og að þessi stafræna samskiptalið verði megin samskiptalið. Og við eigum sannlega eins og kom dæmi hérna sýslumenn til dæmis, þá eins og alveg ljóst að mjög víða hefur lítið breyst mjög lengi. Þannig að það sem við erum svolítið að horfi núna og okkar einslega sýnir svolítið að við þurfum að breyta, fara í nýja leiðina. En líka muna það oft eru lítil skref að skila okkur ótrúlega miklum árangri.
bara það að viðkomandi þurfi ekki að koma á staðinn. Jafnvel þó við breytum engu öðru í bili. Þá það gríðarlega mikill þjónustu ávinningur fyrir neytendur. Þannig að við þurfum ekki gleyma því heldur að við viljum þetta fara langt og gera nýtt og flott, en við getum líka stundum gert litla hluti og þeir geta breytt ótrúlega miklu. Talandi verkefni einmitt, þá hérna einhvern veginn var að þannig að þegar við fórum að sinna svona stafrænum verkefni og þá bara bætist við og það nóg að taka. Og það aðeins búið komið inn á, meina Andri komið inn á hérna með rafna tinglisinn, við erum komið inn í það, það heilmikið verkefni átt í kringum það, það þarf að vinna ákveðna uppreisinu í kerfum og gera skona hluti, þannig að við erum komið að því. Ökusýrnir í símann, það náttúrulega eitthvað sem að við erum stjórnir með taldi utanum, en við erum líka komið að því það þarf að synga með öllum og passa allir sér undirbúnir og auglýsa og láta alla vita og svona það ákveðið utanumhald. Við erum einmitt að vinna í því að hérna, okkar stofnanir verði skjálaveitur á móti póstólinu. Jú, eyðublöðum sem Andri kom inn á, einmitt fyrir sýslumenn, það var nú heldur betur stórt stökk og mikil breyting. Og samt það mjög einfalt í raun og veru, það bara eyðublöð á PDF-formi, en það samt risa stökk fyrir neytendur. Rafræna sakavottorði, það líka eitthvað sem hefur verið leitt af Ísland.is. Við komum auðvitað af og aðstoðum og hefur leitt til svona ýmsa skoðuna líka, til dæmis kerfinu og ýmsa öðru sem kemur upp úr því. Svo erum við með hérna, rafræn reglugerðasafn, sem líka verkefni sem við erum að vinna á núna og koma í farveg. Þannig að leiðum við einhvern veginn, seifum við einhverju, þá fer eitthvað að stað. Það svolítið þar. En stóra verkefni okkar kannski þessi réttarvörslu gátt sem hefur verið búin að vera að vinna síðan á hausti 2018. Og eru einmitt svolítið stóri hlutir að gerast í okkur núna, þannig að frábært að fá tækifæri til að koma að svo segja betur frá því. Og Gulla ætlar aðeins að fara yfir þann hluta. Skipta? Já. Herjá, bara takk kærlega fyrir að bjóða okkur að vera með. Það okkur svo nánægja að fá að deila með ykkur hvað við höfum verið að gera, þessu stóra og skemmtilega verkefni. En eins og Brynhildur sagði, þetta verkefni sem við erum búin að vera að vinna í 2 ár, en þetta alveg eldra verkefni en það hefur verið í gangi í nokkuð mörg ár, en það sem gerðist fyrir 2 árum síðan er að það kom inn fjármagn í verkefnið. Og það náttúrulega skiptir öllu máli, þau eru komið peninga til þess að gera eitthvað. Við höfðum grunn að byggja á og hérna, lögðum að stað í þetta ferðalag. Og í rauninni kannski svona til þess að skerpa þess að því hvað er stafræn réttarvörslugátt. Við lítum á þetta sem svona samheiti við mörg verkefni sem miðað því að gera réttarvörslukerfið stafrænt. Og það er raun og veru eitt og sér hljómar kannski bara að, þú veist, tiltölulega einfalt, en það er langt í frá einfalt. Við erum með margar ólíkar stofnanir, með marga mismunandi ferla, mörg mismunandi kerfi, hver að vinna með eftir sínu verklagi og hvernig ætlum við einhvern veginn að tengja allt saman. Við náttúrulega erum í þess allavega svona til að byrja með, þá erum við með ákveðna samstarfsaðila, en þeir eru klárlega fleiri heldur en akkurat hér. En þetta svona það sem við erum að horfa í svona í þessum fyrsta bölki. En það eru sérst ríkislögreglustjóri, lögregluembættin, héraðssaksóknari, ríkissaksóknari, héraðsdómstólar, dómstólasýslan, landsréttur, hæstiréttur og fangelsismálastofnun. Þetta er alveg heavy. En eins og Brynhildur sagði, við dómsmálaráðuneyti á þetta verkefni, en við höfum verið að vinna í nánu samstarfi við Stafrænt Ísland og það er raun og eru rosalega mikilvægt fyrir okkur að vera í góðu samstarfi og að vinna þetta þétt saman. Því að við höfum ákveðna tengingar inn í okkar stofnanir og þurfum að vinna ferlana, en Stafrænt Ísland kemur svolítið með tæknina, innsýnina inn í þeirra framtíðarsýn og er raun og tryggja það að við séum að gera það sem ríkið ætla sér að gera. Við séum ekki að velja bara einhverja eina leið sem okkur finnst henta okkur. Við ætlum að vera bara með á þessum vagni, sko. Helstu áskoranirnar, þær eru náttúrulega margar og ansi stórar, en það við erum með lagaumhverfi sem hindrar tæknibreytingar. Það er ýmislegt sem stendur í lögum og reglugerðum sem hamlar því að við getum breytt verkfallan, af því það miðar að því, við erum með pappírsmiðað orðfari í rauninni. Það er verið að tala firmrit, það er verið að tala afrit, það er verið að tala skjöl og pappír. Og það tala alltaf skjöl. Það rosalega erfitt að fá okkur mannfólki til þess að hætta að hugsa í skjölunum. Þau eru að hugsa gögn. Nei, það er þetta skjal, það er þetta vörnskjal. Eða þetta gagn hérna sem þarf að prenta út, skrifa undir með blá bleki, skanna inn og senda. Það er svona svolítið, fólki finnst það mjög gott af því það eru leiðir sem það þekkir. Svo eru það ferlarnir eru flóknir og við erum náttúrulega með margar stofnanir sem eru að vinna eftir bara sínum hætti og það hefur kannski orðið svona, ferlarnir hefur orðið kannski flóknari en ella af því það er svo mikilvægt að tryggja öryggið í þessum ferlum.
Þetta er alltaf mjög viðkvæm gögn og viðkvæmar upplýsingar sem að eru að ferðast þarna milli stofnana í þessu kerfi og þar að leiðandi finnur fólk sér alltaf leiðir sem bara gott en við þurfum núna einhvern veginn að vinda ofan að því. Og það kannski, við notum orðið falskt öryggi af því að það verið að nota tölvupóst og það verið að nota USB-lykla og þú veist það verið að fara með gögn á milli á pappír í ferðartöskum og þú veist það náttúrulega við vitum öll að það ekkert öryggi en hitt svona jú það kannski aðeins öryggara en það það náttúrulega ekki. Svo það þetta með markskráningu gagna og það af því að við erum með margar ólíka stofnanir, ég oft að segja það oft, ég búin að segja það oft hinga til en það bara þannig og það hver og einn að slá inn sömu upplýsingarnar á hverjum einasta stað í ferlinu. Kennitala, nafn, heimilisfang og svo framvegis sem að býðu bara upp á alls konar villuhættu og vandræði. Svo það þetta, hentistefna í tæknilausnum, það lítil samverkna á milli kerfa. Og það í rauninni bara, við erum náttúrulega með, bara, það engin svona miðja sem heldur utan tæknina fyrir þessar stofnanir okkar. Og það nú hver og einn bara sinna sínu, finna sín kerfi til þess að geta sínt sínu ferli. Og þetta svona, það sem að síðasti punkturinn hann kannski, sko, það lítið samstarf á milli stofnanir í sömu virðiskeiði. Að þessar stofnanir sem eru í réttarslu kerfinu, þetta bara einu virðiskeiði. Og hver einn stofnun einn hlekkur. En það sem hefur gerst í gegnum tíðina, það bara svona síl og hugsun. Það bara ég hér, ég lögreglan og ég þarf að hugsa mig og mína verkvalla. Ekkert endilega að hugsa hvernig ég kem síðan málinu áfram á sem skilvirkastan hátt í kerfinu. En hérna kannski svona, þú veist, að því við vorum að tala lög og reglugerðir og lagabreytingar, þá finnst mér alltaf svolítið áhugavert að sýna þessa glæru hérna. Þú veist, þetta hérna úrdráttur úr lögum með meðferð einkamála. Og þetta mjög hamlandi fyrir okkar verkefni því að hérna stendur í 11. grein láta vélrita eða rita á tölvu það sem væri ella fært í slíka bók en það sem skráð með þeim hætti skal þá varðveitt í prentuðu formi með áritun dómara staðfestingu og síðan heft eða bundið saman sem þingbók. Heft bundið saman sem þingbók. 8. grein skal eitt eintak stefnu rita á löggiltan skjalapappír í stærðinni A4 með að minnsta kosti 4 cm spássíu vinstra megin á framhlið blaðs og hægra megin á baklið. Auðvelt. 137. grein, sá sem kærir úrskurð eða dómsathöfn skal senda landsrétti þau gögn málsins í fjórriti sem hann telur sérstaklega þörf á til úrlausnar kæruefni. Þetta svona, manni finnst þetta ótrúlega skondið að lesa þetta. Og vinna með þetta. En auðvitað hefur þetta orðið til af einhverju ástæði. Þetta ekki þarna bara að, þú veist, af því bara. Þetta er einhver tíma verið gert og skrifa til þess að tryggja eitthvað ákveðu öryggi. En núna vitum við bara, við erum komin lengra og við vitum það að það ekkert öryggi að varðveita gögn og pappír og svo framvegis. Þannig að þetta bara verkefni til að breyta. En þetta náttúrulega klárlega eitthvað sem við erum að glíma við í okkar verkefnum en það örugglega margar aðra stofnanir að glíma við nákvæmlega sama vandamálið. Og þetta svona kannski svona svolítil áskorun en það það í rauninni ekki fyrir okkur sem erum inn í ráðuneyti. Þetta miklu auðveldara fyrir okkur að vinna með þetta því við getum komið í ferli til þess að laga þetta en það erfiðara fyrir aðra sem þurfa svo að vinna eftir þessu. En hvað fáum við út úr þessu? Af hverju erum við að þessu? Við sjáum fram á það að það verði styttri málsmeðferðartími. Með því að bæta skilvirknin í ferlinu, gögnin að fara á milli stofnana í rauntíma. Og það betri yfirsýn yfir hvar málin eru stödd og þá klárlega auðveldara að stytta tíma. Það eru alltaf tímasparnaðar í flutningi nauðsynlegra gagna á milli aðila. Gögn, fara á milli, ekki fólk. Það bara lykilatriði. Við fækkum handtökum, það verður minni pappírsnotkun og minni ábyrgðarpóstur. Ég setti þetta mynd á glæruna. Þetta hérna, ég var alveg rölta í hádegismati síðustu viku gegnum Bankastrætið. Sá þess að bréfarhrúu, liggjandi þar. Þetta alls ekki svona sem við viljum sjá gögnin okkar einhvers staðar hérna út í bæ. En þetta nákvæmlega það sem að gerast. Og þá fær maður svona bara, já, við þurfum að breyta þessu núna. Og það akkur það sem við þurfum að gera. Við ætlum að auka skilvirkni og það eitt af því náttúrulega verið ekki sláin gögnin aftur og aftur og minnka þessa villahættu sem er til staðar þegar að mannsöndin að koma að aftur og aftur að sláin sömu upplýsingarnar. Aukin gæði gagna,
Það er alveg hérna lykilatriði þessu og það er líka mikilvægt að skilgreina ábyrgð og eignarhald. Hver á hvað gögn og hvar eru þið vistuð? Það er bætt öryggi. Það er alveg ekki spurning. Við náttúrulega ætlum líka að nýta okkur X-Road sem að hérna er náttúrulega bara þessi stopprið sem að ríki er einlega og við ætlum að vera með á þeim vagni og tryggja það að gögnin okkar fari á milli með dulkóðum og öryggum hætti. Og við fáum bætt aðgengi að málum og yfirsýn yfir stöðumála því eins og staðan er í dag þá er bara hver stofnun með sína yfirsýn og hún kannski ekki endilega góð þannig að við ætlum að reyna að koma sig yfir á eitthvað svona sameiginlegt plattform. Hérna erum við með svona ákveðið spagetti, hún ekki droslega falleg sem mynd en hún svolítið sýnir raunveruleikann. Hérna erum við með sex stofnanir sem allar eru að vinna í sömu virðiskeðinni. Við erum með lögmenn hérna og fleiri hagsmunaðilar sem þurfa að komast að inn ekki stær inn í ferlið og inn í kerfið. Og svo erum við einstaklinga, við erum með þolendur og sakborninga. Rauðu hérna eða örvarnar sína í rauninni sem svona, þú veist, hvar þurfa samskipta í þessi stað. Og það eru rauðar af því það engin sko tæknileg hérna leið til þess að senda gögn á milli. Eins og við sjáum þá er þetta rosalega mikið sem þarf að breyta og bæta. En hérna á milli lögreglu og ákjörsviðs og hérans og ríkissaksóknara, þar erum við með grænaur og rauða. Það er því hluti af gögnunum er í lögreglukerfinu eða löke og þau geta talað svona milli af því þau hafa ákveðin aðgang. En svo annar hluti sem það ekki. Og þá eru þau jafnvel að hlaupa á milli hæða með pappísbunkana og prenta út og skanna og allt þetta til þess að koma á milli. Svo erum við hérastómstóla og landsrétt. Það er í raun og svo er ætt að vera græn. Af því það er þannig í dag að þau geta sent gögn sín á milli, af því þau eru að nota sama kerfið. Þannig að við erum svona búin að vera við á meta hvernig ætlum við að nálgast þetta verkefni, hvar best að byrja og já, hvað leiðir eru færar og hvað leið viljum við fara. Og við, þegar við byrjum að þá vorum við alveg eins með allt upp í loft og hugsaum bara hvað við getum bara kannski bara keypt alveg nýtt kerfi fyrir alla. En komist þú fljótlega því að það væri nú sennilega ekki best og hentugast. Af því að það eru aðrir inni sem eru með góð kerfi, nýbúna fjárfesta í því og innlega. Svo eru líka aðrir aðrir sem eru ekki með endilega góð kerfi, þau eru bara kannski gömul og þarnast uppfærslu. Þannig að þetta er svona búið að vera ákveðin svona meðganga. Og þú veist, eins og þess að við byrjum 2018 og við erum komin ákveðin stað í dag, en þú veist þessi tvö ári erum við bara svolítið búin að vera að skoða hvaða kerfi eru hjá stofnunum, hvernig líta ferlarnir út og hvað er svona best að gera. Við heimsóttum meðal annars Eista og Dani og sáum svona hvað þeir voru að gera í þessu og við vorum mjög, mjög hrifnar af því hvað Eistarnir voru að gera. Og þeir eru svolítið að nýta sín kerfi en nota X-Road til þess að færa gögnin á milli kerfana. Og það er eiginlega svona sú leið sem við höfum verið að vinna með og verið að hitta fólk og fá álit og ráðgjöf, er þetta gerlegt, hvernig er best að gera þetta. Og svona svolítið verið að spá og spöglera og kem að því aðeins á eftir hvað við, hérna, hvernig við höfum. Tækla þetta. En svona, kannski svona helstu áherslunar okkar eru að gera gögn réttarvörslu kerfisins aðgengileg rafrænt, þvert á stofnanir með öruggum hætti. Við erum að endurskoða ferla við vinnslu gagna með tilliti til nýrrar tækni og að breyta lögum til samhliða. Bæta yfirsýn yfir réttarvörslu kerfið heilt og að tryggja aðgang fyrir ytri aðila, lögmenn og málsaðila. En hérna sjáum við svolítið framtíðarmyndina og hérna erum við að tala um að við erum með þessa allavega hérna í bíli þessa sex aðalega en þeir verða klárlega fleiri þegar framlíða stundir sem að hérna eru svona stofnanirnar okkar sem þurfa að senda gögn á milli. Svo erum við með hérna þurfa að bjóða upp aðgengi fyrir notendur hérna kerfisins og við höfum svolítið í ákveðnum tilfellum hugsa okkur að nota mínasíður og pósthólf á Ísland.is. Svo þurfum við að tryggja aðgengi fyrir lögmenn með einhverjum hætti og við þurfum líka að tryggja það að það sé hægt að ná einhverju tölfræði upp úr kerfinu í heilt. Bara hvað er mál lengi í, þú veist, frá því að það fer fyrir, hérna, fer fyrir dóm og þang til að, þú veist, það er að vera afgreitt. X-Road verður samskiptalagið okkar og við notum svona grunn sem að, þú veist, gögnin fara í gegnum, þau eru aldrei geymdar, þau eru alltaf vistu á hverjum stað fyrir sig. Eigandi gagnana og það sem þau eru upprunni. Þetta er svona okkar
myndin okkar sem við fórum að stað með og hugsum, ok, við ætlum að prófa þetta. Við þurfum eiginlega að vita hvort við getum að láta það að drauna. Og eins og ég sagði þaðan, þá erum við búin að tala við marga mismunandi aðila. Við erum búin að halda rýnifundi og svona til þess að fá svona fleiri aðila til þess að segja, jú, þetta góð hugmynd. Og við fengum svolítið góða ráðgjöf frá einum góðum aðila sem sagði við okkur, nú bara komið tími til að byrja. Hætt að hugsa og byrja og prófa. Og við erum byrjaðar, eða byrjuð. Og staðan svo að við fengum sem sagt teimi í gegnum útbóðið stárun í Íslandi sem hefur náttúrulega gert okkur það kleift að við erum komin hraðar af stað en ella því við værum bara í einhverjum útbóðsfasa og pingu tíndaröglega því þetta svolítið frumskóður. Þannig að það alveg gríðarlegur ávinningur fyrir okkur að hafa fengið þetta teimi, það alveg klárt. Og það fyrirtæki Kólibrí sem að vinna þetta með okkur og við erum komin á það stað við eigum prototípu af verkefninu og það svona verið að klára að forrita hana og svo erum við svona að skoða hver næstu skref í að forrita og koma út einhverju útgáfu til notenda og erum að vinna þetta mjög náið með notendum. Við völdum sem sagt ferilinum gæsluvarhald af því að hann snertir rauninni á öllum aðilum kerfisins. Og það náttúrulega mjög tímaháður ferill og hann mjög svona koma að segja viðkvæmur. Þannig að það líka kannski svona svolítið svona, það þarf að vera svolítið mikið gott þegar við förum að stað og vera alveg 100% tilbúið þó það sé náttúrulega aldrei þannig. En við ákvæmum samt að láta á að reyna. Og það hefur bara gengið alltaf vel hinga til, svo sjáum við til þegar við förum að fara live með þetta allsvon. Já, ég búin að fara yfir þetta aðeins. Mér langar að enda þetta á þessari hérna glæru. Þetta er svolítið góð setning sem að Henry Ford sagði eitt sinn. If I had asked people what they wanted, they would have said faster horses. Og af hverju ég að segja þetta? Málið að fólk svo gjant á því að, það er svo erfitt að íta því lengra til þess að hugsa það sko inn í framtíðina. Þú veist, hvað gætu við mögulega gert? Þú veist, svo ofsalega fastur í því sem þú ert að gera í dag og reyna að bæta það. Og það eru alveg þeim vinnustofum sem við höfum verið í, það sem við höfum verið að byggja fólk að horfa bara, þú veist, það eru engar hindrarir, farðu bara, þú veist, til tunglsins eða langa til. En það samt rosalega erfitt að fá fólk til að fara áka. En hérna, mér finnst þetta svo alltaf svolítið svona skemmtileg kvót, ef maður sletta. Svo kannski bara annað líka sem að mér langar að enda þetta á, það að tæknin í raun að vera minnsti parturinn af þessum verkefnum. Það auðvitaðst, en það að innlega breytingarnar. Og þar koma stjórnendur stofnananna og hérna, okkar ráðuneyti sterkir inn, því það þeirra að leiða þessar breytingar. Við erum hér til þess að hjálpa og við erum hér til að skaffa einhver tæki og tól. En það þegar öll er að botnum kvöld, þá er þetta í höndunum þeim. Takk. Takk fyrir þetta kærlega, rosalega skemmtilegt fyrir mig að fá innsýn inn í þetta, ég til dæla ný á svæðinu. Amma mín sagði alltaf tímandi breytast og mennirni með og ég hef bara upplifað gríðarlegt samstarf milli ólíkra ráðuneyta, þannig ég hef ekki fengið að kynnast því að það sé neitt í neinum sílóm, þannig að ég bara svona heppin og ég hlakka bara til að takast á við framtíðina hvað það var þar. En eins og myndvarpin þá kom tíma að fá mjög smó kaffi.
Jæja, gott fólk, ég vona að hérna, allir hafa náð að fylla á kaffibollana sína og ná sér í smá auka hérna, orku því þetta stórmerkilegir og áhugaverir hluti sem hann Vigfús Gíslason ætlar að segja okkur frá. Þannig að ég ætla bara að bjóða Vigfús velkominn, hann þarf allan þann tíma sem hann getur mögulega fengið. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Ég ætla að fara að tala Exod eða tengja ríkið. Hvernig við ætlum að tengja ríkið? Ég sem sagt eins og búið að tala svolítið upp hérna áður verkefnustjóri á Stafrænu Íslandi, hef verið það núna í það bil 1.5 til 2 ár. Núna með þessum með síðanum ármótin höfum við að vera fókus á Ísland.is og vefsíðuna með honum Andra í leiðtoga hlutverkinu og fókusinn minn sem sagt á Exod og gögn ríkisins í rauninni að hjálpa okkur að nota gögnin okkar til þess að bæta þjónustu ríkisins á eins góðan hátt eins og hægt á sem bestan hátt. Ég ekki fyrst verkefnustjóri Exod verkefnisins. Ég að þetta í stór spor hennar Gullu. Hún var fram að byrju þessa árs verkefnustjóri Exod og þegar hún skipti yfir í dómsmálaráðandi þá tók ég við og höfum verið að vinna sem sagt að koma fyrstu útgáfu af Exod af í gagnið og niðurstöðun alltaf aðeins að kynna þá hérna í dag. Svona þetta svona dagskráin. Það að tala tilgang tengjum ríkið. Ég ætla að tala strauminn og eitthvað sem heitir viskuausan. Ég ætla bara að kalla það en það útskýra það rétt eftir hvað það er. Ég ætla að tala aðeins hvað Ísland.is, stafrænt Ísland og Ísland.is ætlar að bera að borði til ykkar stofnana og nálgun okkar á þetta verkefni. Stöðuna á þessum verkefnum og svo í lokin svona í rauninni næstu skref þarf að segja hvernig á að sækja og nýta strauminn. Og við endum þetta með spurningur úr sal, þannig að það hægt að spyrja okkur spjörunum úr. Aðeins til að taka eitt stórt skref til baka. Þetta úr stefnu núverandi ríkisstjórnar. Það sem við erum að styðja með Ísland.is og öllum þeim tækni nýjungum og innleggingum sem við erum að vinna. Sérstaklega þessir tveir punktar, það að mæta þeim áskorunum og nýta þau tækifæri sem felast í örari tæknibreytingum. Exod sérstaklega til þess til þess að geta aukið sveigjanleika í gagnasamskiptunum til dæmis. Þannig að það sé auðvelt að búa til nýja tengingar milli stofnana án þess að þurfa að hafa alltaf mikla áhyggjur af öryggi í hvert sinn og að það verður sett rafrænt þjónustugátt Ísland.is þar sem landsmenn geta á einum stað nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Og þar í prinsipinu Ísland.is þið sjáu hérna plakettin, við erum öll á sömu síðu, það sjálfsögðu að vera að tala Ísland.is þar. Gerir bara svona til að benda á það. Og X-rótið og gögn ríkisins eru grunnur til þess að geta búið þetta allt til. Það ekki hægt að leggja nægilega mikla áherslu á það. Gögnin án gagnana einhver vefsíða einskisvirði. Án gagnana eru samskipti við ríkið einskisvirði. Og allir ferlar, upplýsinga, tækni ferlar byggjast á upplýsingum. Og við þurfum einhvern veginn að gera þessar upplýsingar eins aðgengilegar milli okkar og milli almennings og okkar eins auðveld og gera þau eins auðveld og aðgengileg eins og hægt Þannig að við erum með tengjum ríkið. Það eru svona tvö megin markmið. Að samtengja stofnanir og fyrirtæki á öruggan máta svo auðveld og öruggt sé að skipta stokkögnum.
og svo að gera gögn ríkisins aðgengileg og endurnýtanleg af mörgum. Þetta þessi fókus. Það að segja skiptast á gögnunum og gera gögnin þannig og samskiptamátan þannig að það sé margir geta nýtt þessi gögn. Lausnirnar sem að við höfum verið að fókusa á sem sagt X-rútið, það sem þetta örugga samskiptalag, þannig að auðvelt og fljótlegt að skiptast örugglega á gögnum. Vörlisti vefþjónusta og gátt fyrir gögnun okkar. Í prinsipinu það þýðir í raun ekkert að setja upp samskiptalag ef við vitum ekki hvar gögnun okkar liggja, hvernig við hvaða vefþjónustu, hvaða gögn eru aðgengileg og hvernig við eigum að nákvæmlega að nýta þau. Og til þess þyrftum við svona vörulista, aðgengja upplýsingar gögnun okkar til þess að þessi auðveldara að þróa og búa til nýn kerfi og nýja sjálfsafgreiðslur og svo framvegis ofan á þau. Og til þess að gera þetta ennþá endurnýtanlegra, þannig að það sé endurnýtanlegt af mörgum, þá þurfum við að gera einhvers konar viðmið fyrir gerð vefþjónustu og gagnamódela. Þannig að við séum ekki að búa til mörg hundruð vefþjónustur sem að í prinsipinu að gefa sömu gögnin og engi veitir raunin nákvæmlega hvaða vefþjónustur að hvaða aðganga að gögnunum ætti raunverulega vera að nota. Þannig að þetta eru þessi þrjár lausnir sem við viljum koma á lakirnar og höfum verið að vinna að. Þau enduðu í tveimur stórum verkefnum, straumurinn, það íslenska X-Road útgáfan og það sem ég ætla að kalla núna viskuausan, ekki mímisausan eða mímisbrunnin, en viskuausan sem þessi vefþjónustu gátt, vörulisti og viðmið. Aðeins söguna af X-Road og straumsins. Þetta ekki ný tækni, þetta hefur verið eistar riði á vaðið í kringum 2001 þar sem að þeir voru í ákveðnum vanda. Þeim í prinsum lýsingin á vandanum nákvæmlega eins og ég var að lýsa rétt áðan. Þeir mátti að láta stofnanir skiptast á gögnum og þau þurftu að fá aðgengi á gögnum og vita hvaða gögn þau verið með. Þannig að þeir settu af staðverkefni í að búa til kerfi sem að var gert af opnum hugbúnaði og endurnýtanlegum hugbúnaði tilbúnum afurðum raunni sem samansett af þeim og byggu til það sem þeir kalla í dag XT sem eistneska útgáfuna X-Road. Förum fram í tímanum 15 ár, þetta náttúrulega gekk mjög lengi vel hjá þeim, var meðal annars yfir þessi 15 ár stutt af Evrópusambandinu og fjármagnaða hluta og var það flott og var tekið það mikið eftir því að Finnar tóku það ákvörðun 2015 að setja upp X-Road fyrir sitt ríki líka komplett. Ég vona að ég get borið þetta rétt fram, Palvelu Veila heitir þeirra X-Road. 2016 ákvað svo Færeyjar að fara sömu leið og eru sem sagt settu upp heldin sem hringurinn sem heldur bakkanum og sem sagt grasbakkanum ofan á hérna hestinum og ef hann brotnar þá fer grasið út allt en þetta heldur þessu öllu saman. 2017 var svo stofnun sem sagt eða Nordic Institute for Interoperability Solutions af þeim eistum og finnum sem að gekk í prinsipin út sem samstarf að þróa áfram X-Road saman og var til þess að flýta fyrir nýþróun inn í X-Road-unum. 2018 tengdu svo finnar og eistar sín tvö X-Road saman. Og í dag hægt meðal annars að fara með lyfseðil frá Finnlandi yfir til Íslands og fá lyf afgreitt og það X-Road-ið sem að veldur því að þar séu samskiptin að ganga smúðurlaust fyrir sig. 2019 gerði svo Ísland
partner í NIS og núna 21. apríl á þessu ári, 2020, var svo fyrsta útgáfan af íslenska exótinu, straumurinn, tilbúið og nú erum við tilbúin að tengjast. Hvar svo þetta exót notað? Þetta ekki bara í þessum fjórum löndum sem ég hef verið að nefna. Allir blápunktarnir, það eru sem sagt, erum við, Eistar, Finnar, Færeyjar og Ísland. Grænupunktarnir eru þau lönd sem hafa sett upp exót hjá sér. Og gulu punktarnir eða flöggin eru aðilar sem eru að skoða þetta og hafa verið að skoða exót í dag. Sjá hvort að þetta sé eitthvað áhugavert fyrir sig. El Salvador og Kazakstan held ég hafa verið að þau eru búin að vera með exóti lengi til dæmis. Þannig að við erum alls ekki ein í þessu að fara á þessa leið. Þið sjáuð að Danir og Svíjar eru þarna inni. Af hverju eru þeir ekki búin að taka þetta upp, fyrst þetta norrænt? Þau voru með kerfi fyrir og svona undir ef þau var ekki með það í dag þá myndi ég halda að þau hefðu frekar valið þá exót til þess að nota heldurinn það sem þau varum með í dag. Þó svo að það sem þau eru með í dag eru örugglega að uppfylla alla þau þarfi sem þau eru með. Síðan 2015 eru Finnar búin að vera í gangi með sitt exót. Setti það upp þá. Þau eru komið með 141 stofnun sem búin að tengjast exótinu. Þar af 59 þjónustur og 27 af þessum 141 stofnunum eða organization, þannig að geta líka verið fyrirtæki, að eru með sem sagt, viðmót eða þjónustu sem eru að veita gögn inn. Hinar stofnunar eru að nota þessu gögn, nýta þessu gögn. Til þess að útskýra svo hvað eiginlega straumurinn og exót. Þetta hefur vafist mikið fyrir fólki. Þá erum við með hérna vídeó sem við búið til fyrir þó nokkuð síðan. Þetta láttu ykkur bara hlusta aðeins á það. Já, þá þarf að þess að, en hvað þýðir þetta eiginlega í praxis? Er ég sem einstaklingur að geta skráð mig einhvern veginn inn í exót og,
og í strauminn og náði gögn frá þjóðskrá beint eða hvernig þetta í rauninni. Þetta er ekki sem sagt tól sem að hugsað til þess að almenningur geti beint nýtt sér að. Þetta tól til þess að tölvukerfi geta talað örugglega saman yfir óöruggan kanal sem heitir internetið. Og uppsetningin á þessu er sem sagt miðar að því að það sé hjá hverri stofnun sem að vill skiptast á gögnum við einhverja aðra stofnanir að það sé sett upp ákveðin tækni hjá hverri einnagi og yfir þessa tækni þá myndast er búin til öruggur kanall, örugg göng í rauninni á milli þessara stofnana á frekar auðveldan og hraðan hátt, sveigjanlegan hátt á þess að þurfa að fara í flóknar aðgerðir við að tryggja gögnin yfir internetið og þar með hægt að skiptast á þessum gögnum. Þannig að í rauninni eru það þeir sem eru að búa til gögnin, eru með gagnagrunna og veita gögnin í gegnum það sem kallast vefþjónustur til annara og svo erum við með kerfi eins og Ísland.is sem vefsíða sem að nær sér í gögnin í gegnum þetta kerfi og matur er það svo fyrir almenning og fyrirtæki eins og okkur. Þetta er rauninni, ég býst við að það komi þó nokkuð mikið á spurningum akkurat þetta efni en ég legg áherslu á að þetta er ekki milli almennings, þetta er ekki tól fyrir almenning, þetta er tól fyrir kerfi, mismunandi kerfi til að tala saman. Hér svona smá mynd, grundvallarmynd, bara það sem ég tek þjóðskrá sem dæmi og Ísland.is. Ef að það gagnagrunnur sem sagt hjá þjóðskrá, þá setjum við upp það sem kallast X-rót öryggisþjón, myndum setja hjá þjóðskrá, eða búið að setja upp hjá þjóðskrá. Þjóðskrá gagnagrunnurinn veitir ákveðnar þjónustur, sem að svo Ísland.is sem vefsíða getur notað sinn X-rót þjón til þess að tala við og ná í gögnin frá. Internetið sem er þetta óörugga fyrirbæri er þá að búa sem sagt til kanall þannig gegn. Það sem að X-róti gerir svo er að nokkuð vel garantera það hverjir þessi tveir aðlar eru, þannig að það sé nokkuð örugt að við sem að tala að Ísland.is sé að tala við hinn réttan aðila og að þjóðskrá sé nokkuð örugt að það sé Ísland.is sem að sé að tala við sig og vilji fá gögnin sín. Annað sem að X-Road hjálpar okkur við í dag er þó þessi mynd sé svolítið kannski ykt þá erum við kannski mikið til hérna megin í dag. Við erum að skiptast á gögnum, það ekki það, það eru til stofnanir með mörg hundruð vefþjónustur og tengingar við ytri aðala, en þau eru sérsmíðuð fyrir hvern og einn. Tengingarnar eru sérsmíðaðar á milli. Og með X-rótinu náum við að búa til svona hraðbraut, það sem er búið að staðla, svolítið aðgengið, öryggið, þannig að það sé auðvelt til dæmis fyrir það sem kallast portal hér, sem getur verið Ísland.is. Þetta er sem sagt X-rót þeirra eista. Það sem að Ísland.is til dæmis getur verið að ná sér í gögn úr mismunandi gagnagrunnum eftir þörfum eftir að búið að tengja alla við X-rótið. Fyrir hvers vegna ættum við að nota X-rótið? Og þá hvað ég bara að henda nokkur svona notendasögum upp, af því við erum agile, við hugsum í notendasögum og þá hvað ég svona að taka helstu hagsmuna aðila og búa til einfalda svona notendasögur. Svona sýnir líka svona ákveð hvernig við hugsum í okkar vinnu.
Sem sagt, ég sem forstjóri stofnunar get tryggt öruggt og auðvelt aðgengi að gagnaskrám sem stofnun mín ber ábyrgð á, svo að þau nýtist sem best þjónustu við almenning og fyrirtæki. Þess vegna vil ég gætna nota þessi, þetta exot og að þessi nota hjá mér. Ég sem upplýsinga öryggistjóri og eða persónuverndarfulltrúi hef betri yfirsýn yfir hvernig gögn stofnunarna notuð og tryggð svo að hætta upplýsingu öryggis sé lágmarkað. Alls ekki farið, en lágmarkað. Ég sem verkefnisstjóri eða þróari hef auðvelt aðgengi að gagnaskrám annarra stofnana svo að gerð nýrra afurða gangi vel fyrir sig og tímarammar verkefnisins haldist. Time to market er lágmarkað ef að fólk veit hvað það er. Ég sem upplýsingu tæknistjóri hef aðgangað staðlaðri, opinni og hagstaðri kerfislaust sem skila sér í hraðari, þróun og stöðum brekstri. Og svo náttúrulega ég sem kerfistjóri sem þarf að reka þetta hef aðgangað mikilli og góður í skjölun af því þetta opið, opin og frálsubúnaður og tryggu baklandi kerfisins sem leiði til einfalds rekstrar og hás uppitíma. Og svo að sjálfsögðu við sem almenningur og fyrirtæki höfum aðgangað snuðurlausri þjónustu ríkisins sem byggist á öllum nauðsynlegum gögnum beint frá ábyrða aðlum þeirra án þess að þurfa að sækja við komandi heim. Ég hans að þetta vera aðeins svona kannski skiljanlegri heldur en hafa ákveðna punktu um hagræði og slíkt og hérna svolítið tala, svo hérna getum að tala í gegnum svona notatasögur aðeins líka frá hjartanu. Öryggið. Öryggið á exotinu. Hvaða áhrif hefur það á öryggið að nota exot? Og þar hef ég tekið svona ég rætti þetta reyndar áður á öðru annar kynningu en þar tók ég hlutina út frá svolítið áhættugreiningu, það sem áhættugreint, það sem vera áhættugreina áhrif á leynd, tiltækileika og réttleika og þolgagna. Með exrótinu og straumnum þá þar sem að gögn eru dulkóðuð með skilríkjum frá okkur þá er leyndin vel tryggð, það líka hægt að gera þetta á annan hátt með HTTPS eða eitthvað þess að það VPN-tunnelum eða það hægt að gera það margan hátt en með þessu þar sem að lyklarnir meðal annars koma frá okkur að þá teljum við leynd vera vel tryggða. Tiltækileiki, það sem sagt aðgengilega þjónustunum, hvort að þjónustunar eru til staðar þegar á þeim þarf að halda. Með þessu, þetta kerfi byggt þannig upp að það ekkert miðlægt sem stoppar það. Samskiptin alltaf milli tveggja aðila, milli tveggja stofnana beint. Þannig að það ekkert þó að við séum með stórt og mikið batterí að miðla þjónum til þess að skilgreina kerfið okkar og svo framvegis og halda utan það. Þá sjáum samskiptin alltaf milli beint milli aðila og engin millilíður þar á milli. Réttleikin, þar sem engin millilíður milli aðila, þá getur engin verið að hlusta. Ljóst að aðilar, það mjög ljóst að aðilar eru þeir sem þeir segjast vera, með sæmilegt öryggi með okkar eigin skýrturum þar. Það yfirleitt yfir hvað þjónustur eru boði, og boðið upp á til annara á einum stað í hverjum öryggisþjóni og rétt gögn aðgengileg beint frá apparaðala og eigendagagnana. Það engin milliliður eða grunnar annar staðar sem að við sækjum gögnun okkar úr. Varandi þoli þá við geymum engin gögn í þessu kerfi, það alveg fullkomlega á ábyrgð aðala gagnana. Í þeirra eigin gagnagrunum, þannig að exotic sjálft geymir engin gögn. Og svo undir lokin aðeins varandi rekjanleika samskipta, það öll samskipti eru tímastempluð í gegnum svona tímastemplunarþjón, þannig að við getum rakið öll samskiptin, þó svo að gögnin sjálf ekki inn í samskiptunum sjálfu, það sem við rekjum. Þannig að það hægt að sjá samskipta sögu milli kerfa þar að segja eftir á, vel eftir á.
Og ábyrgðaðalar að þessum þjónustum hafa fulla stjórn á sínum gögnum. Það er aðgengið stjórnin að gögnunum ykkar er ekki framselt til annara og það er svolítið svona sem vil leggja áherslu á. Þið hafið ennþá fulla stjórn á hver hefur aðgangað ykkar gögnum gegnum þetta kerfi. Það er ekkert miðlægt sem að skilgreini það. Svo ætla ég að fara núna inn í viskuausuna. Við höfum með einu af okkar teimum verið að vinna að skilgreiningu að hvernig við ætlum að gera gögnun okkur svo sýnileg. Það er að segja hvaða gögn eru til staðar hjá ríkinu, hvernig getum við nálgastug eftir að það er eins og búið að tengja þau við X-rótið þar að segja. Þetta verður í formi vörulista Stafræns Íslands, þar sem að verður henni listi af vefþjónustum. Það verður skilgreint hvernig svona viðmið hvernig var kannski best að búa til gagnamódel og þróunahandbók hvernig var best að þróa vefþjónustur. Þetta á allt að hjálpa til þess að samræma hvernig við gerum hlutina til þess að sé auðveldur að samnýta þau og tengjast þá við gögn. Til dæmis bara hvernig við tölum gögn. Taxonómían á kennitölu, hvernig það ætti að vera úr svo framvegis. Þetta er svona dæmi, bara eftir tvo spretti hjá okkur í einni lotu. Það sem var sett upp svona dæmi hvernig þetta geti lítið út, þetta sem geti verið vefsíða. Ef maður færi inn í API vörulistan, þá fengi maður svona lista af mismunandi skrám. Það myndi sjást á hvaða formi, hvernig það er hægt að tengjast þeim, á hvaða formi þau eru, hvort þau eru opin eða lokuð og hvort að þó þessi liti getur sýnt svona hvernig, hvort að þessi þjónusta er að standast upp í tíma kröfur sem þau sjálf setja sér. Svo er hægt að fara grafa dýbra og lesa sér nákvæmar þessa sem sagt, hérna, vefþjónustu eða þessar þjónustur, hvaða skrá liggja baki við, hvaða stofnun, upplýsingar um stofnunina og svo framvegis þessar þjónustur. Þetta sem sagt, við erum að taka gögnun okkar og setja upp á yfirborðið þannig að við vitum hvað við erum með í höndunum þegar við þurfum að svo þróa móti þessu. Hvað ætla Stafrænt Ísland svo að bera að borði? Þetta er allt markmið, við erum komið X-Road, við erum byrjaði aðeins að reyna að gera einhver viðmið vanandi, hvernig væri best kannski að gera svona vefþjónustur og svo framvegis, en við ætlum að koma aðeins til móts við ríkið, við stofnanir. Finnar og Eistar hafa farið kannski aðeins aðra leið, þeir settu lög og bönn og svo framvegis, Eistar sögðu allt í bara lögum að allt þarf að tengjast X-Road. Finnarnir sögðu all nýþróun skal tengjast X-Road. Við erum kannski að fara aðeins aðra leið. Við erum búin að taka í raunni og gera samning við tvö teimi hjá okkur frá Origo og Advania. Origo er með verkefnið að innleiða að bjóða upp á þá þjónustu fyrir okkar hönd að setja upp X-Road fyrir stofnunina hjá stofnunni og tengja þær vefþjónustur sem þarf þangað inn. Auk þess að kenna á reksturinn og notkunina á þessu tóli. Advania hefur verið að vinna með okkur núna í allavega tvær spretti í að búa til vörulista þessara vefþjónusta, þar að segja að greina hvaða vefþjónustur, hvaða gögn eru til hérna hjá ríkinu og hvernig þar eru aðgengilegar. Einnig að búa til þessa vefgátt, API-gátt sem að ég var að lýsa rétt áðan og sýna rétt áðan. Auk þess að búa til svona viðmið og staðla á þessi gagnasamskipti. Hér er svo listi yfir þá aðra sem koma að þessum verkefnum. Það er náttúrulega stofnun sem vill tengja straumnum og taka þátt í visku ausunni. Origo
teimi Origo, vefþjónustu teimi frá Origo sem ætlar að hjálpa okkur að innleiða strauminn hjá stofnunum og býður þá sína þjónustu þar fyrir okkar hönd. Advania sem er að fara og byrjað að hafa samband við stofnanir að greina hvaða gögn og hvaða vefþjónustur eru til. Í dag opin kerfi með rekstur á miðlæga hluta kerfisins en það sem að við erum að fara úr þessum þrónafasa og yfir í hérna, almenna rekstrafasa þá þurfum við að minnstalagi fara í örútboð á reksturinnum til lengri tíma, núna í haust og svo að sjálfsögðu við í stafrænt Ísland sem verkefnustjórnuna verkefninu. Staðan á straumnum og visku ausunni í dag straumurinn það búið að setja upp núna síðan 1. apríl á þessu ári þá erum við komin með það sem að við getum kallað fyrstu útgáfu af straumnum og við erum sem sagt tilbúin tæknilega til að tengja allar þær stofnar sem vilja tengjast það hefur verið sett upp þróunar, prófunar og raunumhverfi það hefur gerð öryggisúttekt á EXOT og það búið að tengja Ísland.is og það búið að setja upp EXOT hjá Þjóðskrá. Það var einn þjóð í undirbúningi hjá skattinum en út á COVID höfum við aðeins þurft að setja það á í bið enda ansi mikið að gera hjá honum. Út af öllu því sem búið að ganga á. Viskuausan, við erum búin að gera þessa fyrstu lotu á greiningu, flokkunarkerfi og uppkasta vefsíðu og byrja að hugsa í raunni þessa stöðlun viðmið á stöðlun og stöðlun á vefþjónustu. Og hver næstu skref? Þá það þetta verkefni að tengja alla stofnunum við EXOT, strauminn. Eða eins margt eins og hægt og við viljum gerna hjálpa þeim sem vilja fá hjálp frá okkur. Við þurfum líka að safna frekar upplýsingar skrár og vefþjónustur og gera fyrst útgáfu af vörulistanum. Við þurfum að vita hvað þarna úti, hvaða gögn, hvaða vefþjónustur, hvað er sem þannig sem við hægt að byrja að samnýta þetta. Ein stutt mynd sem ég ætla ekki að fara mikið að útskýra, það þetta hér. Þetta í prinsipinu umhverfið okkar, það allt sem í miðjunni, þessi bláir kassar sem hér, þessi grænir kassar. Þetta í prinsipinu það sem miðlægt, búið að setja upp, tæknilega komið upp og þetta verður svona ekki vera margir kassar en þetta allt upp í 45 þjónar sem liggja bak við þetta. Þetta komið upp og upprunalega var ætlunin að tengja skattinn og þjóðskrá en við höfum tekið Ísland.is og þjóðskrá núna sem fyrsta skref. Notkun á straumnum helsta notkun á þessum öryggisþjónum við svona aðeins að lýsa hvernig á nota til hvers erum við að setja upp þennan öryggisþjón og hvernig notum við það. Við viljum gæta tengjast vefþjónustum tengja vefþjónustunar okkar í strauminn. Við munum veita nota EXROT öryggisþjónin til þess að veita leyfi til þess að fá aðgengi að þessum þjónustum. Við munum í gegnum þennan EXROT þjón kalla á vefþjónustur frá öðrum og við munum þróa á móti straumnum í þessum á móti þessum öryggisþjóni. Hvar eru upplýsingar þetta allt? Þetta svolítið fyrir ykkur þegar við fáið svo glærurnar setna. Við erum með GitHub fyrir Ísland.is, þar sem allir kóðin liggur og allar leiðbeiningar. Það er rosalega stórt samfélag EXOT með mjög mikið upplýsingum og alls konar kennsluefni og vídeóum og svo er mjög áhugavert að lesa notenda leiðbeiningarna frá XT til þess að skilja hvernig að nýta svo strauminn. Hvernig
sækið svo straumin, hvernig komið í samvinnu við okkur. Best að hafa, til að fá aðgang straumnum, þá í núna byrjun, sem hlut af þessu verkefni með Origo, þá best að hafa samband við Ísland.is. Ég setti mína Ísland.is adressu hérna upp, ef fólk vill senda á mig. Teimin sem sagt frá Origo mun síðan leiða og steyðja viðkomandi stofnun í að setja þetta umhverfi hjá sér. Ef að stofnun vill fara sína eigin leið, þá það líka alveg hægt, þetta ekkert mál, þetta open source, hægt að ná í og setja allt upp sjálf, en þá það svolítið að hver stofnun þarf að sækja sjálf, læra á og setja upp exotjók örgistöðan á eigin vegum. Við sem sagt bjóðum upp á það að borga fyrir þá vinnu að setja upp þjóninn og kenna ykkur og tengja fyrstu vefþjónustöðan ykkar inn með Origo. Og við hvetjum ykkur til þess að hafa samband við okkur þeir sem hafa áhuga á að koma inn í fyrsta fasan með okkur í þessu verkefni. Meira ætli ekki að hafa. Í prinsipinu erum við komin á fasan og dagskrálegin spurningur og svar. Takk fyrir þetta, Vigfús. Ég þykist vita að hér fullu salur af fólki sem að elskar að lesa svona user's guide. Ég ekki ein af þeim, en get treyst á að Vigfús sjá þessa hluti. Ef það einhverjar spurningar, þá þetta akkurat augnabliki sem að við getum kasta þeim fram. Og það ætlar allt koll að keyra. Þá vildi ég bara, við stefnum sem sagt að því að halda annan og fleiri svona fundi og kynna það sem við erum að gera í haust. Okkur þykir væntum hversu margir sá sem færtum að koma og okkur þykir rosalega væntum alla þá sem eru að horfa frá skrifstofunum sínum, það var annar eins fjöldi þar. Þannig að ég vildi bara þá fyrir hönd okkur starfsfólki á starfræðinu Íslandi bara þakka kærlega fyrir komuna.